Pemirsa disampun ngelintangin panureksan, pemuput nyani kemedalang 16 ogoh-ogoh terbaik sani pacang ngemiletin kesange festival ring tanggal selikur kantos 3 Maret. Silih tunggil sani ngeranjing dados nominasi ingi punike ogoh-ogoh ST Werdiase penamparan Padang Sambian dan Pasar Barat sani mepetitis Palanut Karma. Silih tunggil tim pengamat seni Dr. Komang Indra Wirawan Nugesang, ring sajroning ngerere 16 terbaik antuk ngamiletin lomba ogoh-ogoh nenten je antuk ngeruruh Jayanti Siki kali miwah 3. Silih tunggil sane ngerancing nominasi inggih punika ogoh-ogoh ST Werdiasa penamparan Padang Sambian sane mapatitis Palanut Karma anutin Pustaka Yama Purana Tatwa Aji Playon Tutur Yamaloka Catur Lokapala antuk narawakya igede anom ranuare ngartosang napike sane kedautin anutin sane napi kelaksanayang. Ajan swasta inucap pinake penuntun ring manah nuju palakarma kedasarin antuk dharma. Punika taler sewaliknyane sengsara sida kepanggih yening imanusia mepari laksana adharma. Maka kalih pemargi nucap mawasana majang sang atman mantuk nuju sang yang tunggal. Suba asuba karma ngiringang sang atman ke neraka loka utawi ke siwaloka anutin saking sang cita karma. Punika taler yening imanuse katah ngelaksanayang parilaksana cora menjantan karma sane kapolihang anutin parilaksana inucap. Samia 16 nominasi terbaik inucap pacang miletin kesange festival sane kemargia ngawit tanggal 21 Maret kali talis lai. Desak Aryani Bali TV.